The Black Rose of the station. Get variety of music. Uma mdeuka masifunde sikhule sakho kuhlala sikhule size ngolwazi noma mdeuka on Masakhane exclusive on Vukani FM. Polycystic ovary syndrome, better known as PCOS, is one of the most common hormonal condition affecting women today. Kodwa abantu abaninzi bahleli bengaqondi ukuba yintoni kanye le condition. Abanye abafazi ke baphila ne irregular periods, unexplained weight gain okanye difficult getting pregnant bengazi ukuba mhlawumbi baphila ne-PCOS. Namhlanje ke we want to unpack it properly. What is PCOS? What causes it? And most importantly, how does it affect a woman's fertility, hormonal balance and overall health? Sakuthetha ngale ngxaki ngendlela ecacileyo enokunceda nenika ithemba. To help us understand this condition better, we are now joined by Dr. Langa, a gynecologist and fertility specialist who works closely with women dealing with hormonal challenges and reproductive health issues. Doc, thank you so much for joining us. It's always a pleasure to have you on board. Oh, thank you very much for having me, Mhlekazi. Ndiyabulisa kuwe, ndibulisa also nakubaphulaphuli bakho beVukani Community Radio. Thank you. Siyabulela Doc kakhulu ngokwenza ixesha nathi. Ndiyafuna ke xa siqala le conversation yethu nje sikhe simcacisele umphulaphuli in simple words or in simple terms. Yintoni i-PCOS and ichaphazela abafazi njani? Okay, Tata, i-PCOS or what we call polycystic ovarian syndrome, ne? Yeah. Condition apha, ne? Ye-ovaries zomntu ongumama, ne? I-ovaries ke zezindawo zihlala amaqanda apha emntwini ongumama, ne? I-ovaries ezivele zadalwa ubana zingafunctioni kakuhle. Uyaqonda ne? In terms of ubana they produce more male type hormones, ne? More than other women are supposed to produce. So ndingathi ke ngoku i-ovary ne umthetho wazo ziproducer ii-hormones ezisenza ukuthi masimenstruate inyanga nenyanga nokuthi amaqanda maweze inyanga nenyanga, yaqonda? So ke ngoku in this case yabantu be-polycystic ovaries nebona ezabe ovaries zidalwe ubana ziproduce more testosterone, ne? Or androgens, we can call them, which are hormones that are supposed to be more higher in men than in women. Uyabona ne? But ke ngoku apha ke ngoku bona ufumanisa uba ngoku ezabo are actually high even though they are women. Now ke ngoku loo nto ke ngoku itsho yenze ke ngoku kube khona a series of problems that these women will end up encounter, like amaqanda angazi every month like they are supposed to, njengoba kubanye abantu bona amaqanda esiza kuba inyanga nenyanga, ibenze ke ngoku number 2 bangamenstruate every month, baskiphe i-periods, ne? And then ibenze number 3 as same hormones zibenze baba mama babonakale ngobeba nentshebe, uyabo, beba ne izinto obungunozibona ebantwini abangodada, baba nentshebe, sometimes bade babe nayo nempandla, uyabona ne, what we call baldness. And nalapha emzimbeni babe noboya nje obuninzi. And also as the male hormones they increase i-chance yokuba nantoni ube namaqhakuva amaninzi apha ebusweni, ne? A lot of acne. So, parallel to that, they also have a problem of increased insulin production. The insulin ke basiyayikhumbula ila hormone i-controller iswekile apha kuthi emzimbeni, ne? Okay. Yeah, so ke ngoku ibenze ngoba babe ne-risk ephezulu baba bene-diabetes, ibenze nokuthi ke ngoku babe ngabantu abagain weight too much, yabo?
Now when you gain weight, diabetes now ends up leading you to having problems with heart problems, problems with sleep apnea and ukuthi xa ulele ebusuku manje ungakwazi ukulala ufangathi awuphefumuli uyaqonda ne so ke ngoku ikunika ngoku all those series of problems. Yeah, make ben apha yandisazocacisana ngezinto. Yeah, mhlawumbi doc umphulaphuli ekhaya ngoku uyabuza into yobana intoni unobangela we-PCOS? Ibangelwa yintoni? Sekutheni sendizawudibana nam ngoku sendine-PCOS? Ingaba mhlawumbi akhona mhlawumbi abanye abantu abazalwa nayo? Okay. Njengoba benditshilo tata ne i-PCOS ne masitsho sithi as ovaries zaba bantu be-PCOS ne bazalwa nazo ne badaliwe and iyathanda uba ibe lofuzo ekutsho ukuthi it will occur in about 5 to 10% of women in general ne nje sento that's the prevalence. It's about 5 to 10% yabantu iba lufuzo ixesha elininzi ufumanise uba nje bunalento abantu bazawukhumbula abantu hayi man udaba ubani naye siyamkhumbula uba wayesokola ufumana abantwana naye nalentshebe okanye umakazi wakho or you understand ufumanise uba ihamba in the family we understand but ke there's nothing onoyenza ukuyi-avoid ukuthi ungayifumani uyaqonda and ke ngoku nokuyazi kwakho awudli ngakuyazi early yabona ne idla ngokuqala ivele pha abantu xa bepha ko-age early 20s 20 21 yabona apha kwi-adolescence xa besema 17 18 ixesha elininzi the only sign abayibonayo nje at times is just i-weight gain le yabo then ke ngoyiqale ke ngento yobana amane-skip i-menstruation ke ngoku okanye ibone xa sezama ukufumana umntwana engamfumani kweza age zo-20 sithi ke ngoku asesenza i-investigations esijonga sifumanise uba hayi man lo muntu lona the reason is because unale PCOS yaqona. You've mentioned into yobana inayo nengxaki yokubana xa ungumntu ofuna ukwenza abantwana you are strugglisha kakhulu. You've also mentioned earlier on into yobana xa ungumntu one-PCOS uzawumane uskipa inyanga kule nyanga ukwi-periods kule nyanga izayo awukho kwi-periods. I want you to elaborate more doc into yobana ichaphazela njani ncakasana inzala indaba ye-PCOS. Okay. Masiqale kuqala ndifuna abaphulaphuli baqale ba-understand ba yonke lento yenzeka njani. Lo muntu we-PCOS u-different njani emntwini onormal. Intoni lena emenza bana amane-skipper yena ne? If sithatha umuntu okuthiwa unormal ne akana-PCOS lo muntu akacwangcisi akathatha ipilisi akathatha inaliti uzimenstruatela nje in a normal way ne la muntu lowa i-hormones zakhe every month ne ziye zinyuke apha emzimbeni zakhe umphakathi wesibeleko zibakhele uba mawube ready for your pregnancy ne asezwa kuye kuziqanda ke ngoku nelizophuma from i-ovaries in a process esithi ovulation yabona naxa kuthiwa umuntu uya-ovulate so iphumela qanda lizolinda i-sperm ne i-sperm ke ngoku if sifikile sisidibane nelaqanda sihambe ziyohlala kulaa mphakathi wesibeleko ubupreparwa zezi hormones ne uba ke ngoku i-pregnancy ikhulele phayana. Now if i-sperm khange sifike ke elaqanda lilinde for some 24 hours or so life ukufakwa lela qanda i-hormones ke ngoba eziprepare umphakathi wesibeleko ziqale ke ngozehle la mphakathi wesibeleko ube weak uwe xa usiwa uwa in a form of menstruation so the blood that you see xa umuntu emenstruate kusuke kusiwa la mphakathi wesibeleko ubupreparelwe i-pregnancy ne next month phinde kunyuka i-hormones again zakho omnye umphakathi wesibeleko futhi now ulinde bakuzoba kho pregnancy na if isongabikho i-pregnancy zehle hormones la mphakathi wesibeleko uphinde ube futhi be-menstruation there and this thing happens in a very smooth regular way anytime from 25 to about 35 days every month with most women. That's what would happen ne? Now ke ngoku umuntu we-PCOS yena on the other side into eyenzekayo kuye ne one
because ovaries like they produce too much of this androgens, ne, which is our male type hormones, ne. What will happen? The hormones will go up and try to prepare umphakathi wesibeleko to prepare for a pregnancy, ne. And then after that, lize iqanda ne lithi lisakhula eliqanda likhule libamba lizophuma ne lifike kulaa nto kuthiwa ovulation, because of the high concentration ye-androgens pha vele life lingaphumanga, uyabo. Ekungaphumini kwalo i-hormones zomphakathi wesibeleko ziyaqhubeka futhi ziprepare again umphakathi wesibeleko, ne. Okay. Lize eliqanda lize lithi ufike sorry as le androgen il affect eliqanda lingaphumi life lingakhange li-ovulate, ziphinde futhi hormones zikhule zakho umphakathi wesibeleko wakhe, then eventually one day lide liphume iqanda, ne. Uphuma kwalela qanda ke ngoku in the process of ovulation ingona ngoku hormones zehlayo ke ngoku zisehlela uba ke ngoku la mphakathi wesibeleko mawuwe ke ngoku, uyaqonda, ishibe i-menstruation leyo. So ke ngoku loo nto yenza uba ixesha between i-menstruation yangoku and the next one libe longer, uyabona. And also bathi sebeba pregnant ke bathi sebe-menstruate aba bantu sometimes ba-menstruate for more days than normal. Ufumanisa seyi-menstruatile umenstruate 2 weeks yonke, uyabo. This is kanti suppose umuntu menstruate anywhere between 3 to 7 days. Now, now again, the reason for that is because la mphakathi wesibeleko sewakhiwe wa too thick, ne, because wakhiwe over a longer period. Now again, to menstruate for longer. Okay. Now, what are the implications now? Fertility. Implications now is that the other lady or normal, yena amaqanda mhlambe over 6 months wakhuphe at the I6, yabo 5-6 yamaqanda, because every month iqanda kuye belisiza. Then lona we-PCOS iqanda kuye mhlambe wakhuphe only 2 times, yabo. So if abantu bayi-2 mhlambe bebezi-couples behlala nabantu babo, ne, you can imagine now this one would have had a chance to be pregnant 6 times because iqanda ngoko limane lifika pha lizolinde sperm. But this one yena most of the time, even though bebedibana nomuntu wakhe belifika phaya isperm kungekho qanda, uyaqonda, ne. So ke ngoku itsho ke ngoku imdelay ke ngoku acting abe pregnant, you know. So ke ngoku that's the first issue. PCOS. Ezinye issues ebendithethe ngazo yilena yentshebe, ndathetha nange-diabetes ehambiselana ne-heart problems. And then another one that I didn't mention is a problem lenduzana. It's a problem yokuthi they've got an increased risk yokuba ne-cancer yomphakathi wesibeleko, ne, after the age of 50, because abanye abantu abanormal bona la mphakathi wesibeleko every month bayawuchitha. But umuntu we-PCOS yena uyakha awakhe for many months, achithe once in a while. So ke ngoku laa nto yenza uba umphakathi wesibeleko at some point ugqibele uzenzela unothanda ke ngoku ufuna utshintsha uba yi-cancer, yabona, ne, after the age of 50. So I'll still tell you ke ngoku uba how do you manage each and every of these problems ezenziwa yi-PCOS. Which is our last question, Doc. Ndiyafuna sisoso singena kuyo nje kakhulu, because I was about to ask into yobana iyakwazi unyangeka le syndrome. If ayikwazi unyangeka, how do I ease the thingy ukwenzela into yobana kungadevelophi ezinye izinto, because you've also mentioned into yobana uyakwazi uba ne-cervical cancer if ungumntu we-PCOS ngoba inintsi into eyenzekayo. So let's get straight to that. Okay, yeah, manqale ndiphawula apha kuqala, ne, i-cancer yesibeleko obanayo increased xa ungu-PCOS, it's not necessarily cervical cancer, which is umlomo wesibeleko, ne. I-cancer yomphakathi wesibeleko esithi endometrial cancer, yabo. Endometrial, because isibeleko sinendawo ngendawo. Umlomo wesibeleko is a different part, which is the cervix, but yona lena yenza endometrial cancer, which is cancer umphakathi wesibeleko after the age of 50, ne. So masiqale kuqala nge-fertility into yokuqala bana siyisort out kanjani, ne. All right. So 1, you must at least be able to find out ingxaki ikhona, which means that if uhlala nomuntu, ne, and
you are trying, you are having intercourse 2 to 3 times a week, ne? But ungabi pregnant, ne? Kudlule 6 months, ne? Start asking yourself, start going to the doctor, uhambe uyobuza, so that uzojonga uba ingaba kanti ingxaki ayo PCOS na. Uyaqonda ne? Yeah. And then number 2, if we are skip periods, ne? We are menstruate the every 25 to 35 days before menstruation, but we're enough ones put way longer than 35 days, 60 days, and whatever before menstruation. Now you start to suspect ukuthi ingxaki ikhona, ne? So with fertility, all right, what we do, specific that we assist you to get the baby at that present moment. Ne? The first thing that is needed is to reduce weight. Ne? So, kukhona into ekuthiwa i-body mass index, ne? Ifowuni ke ngakubonisa kuyi-calculator kanjani, because ufike wazi i-height yakho, wazi ne-weight yakho, ne? Alright. Then ke ngoku ucofe nje, usually lapha ku-Google zikhona i-apps eziveza ukuthi faka i-weight yakho, ufake i-height yakho, then izakuxelela i-BMI ithini. Yabona ne? Your weight over height squared. File la BMI yakho, at least keep it less than 35. Ne? Okay. Less than 35, which means that you must stay healthy, exercise, ungatyi kakhulu, utye ngomlinganiselo, so that la weight izoba pha at that BMI of less than 35. Ukwehlika kwala weight ne kuya improve ukuza kwamaqanda, ne? Yabo? Because there's too much more hormones that we don't need that are also formed from the fat ke ngoku, ne? Yona le fat le ipromote kwa ile PCOS. Yabo? So ke ngoku xa uhlisa i-weight iya improve ukuza kwamaqanda, ne? Number 2 ke ngoku, these patients sizinika ipilisi ke ngoku, ne? Ezokuzisa amaqanda, siyilandelele laa nto ke ngoba umuntu makade abe pregnant, you understand, and so i-gynecologist ke ngoku, that's where ke ngoku comes in, uba unikwe ipilisi zoku-improve bana amaqanda makaze that cycle, ne? Uthi ube pregnant, uyaqonda, ne? That will be the first thing. Kodwa ke as yourself at home, try to make sure bana i-weight yakho ilo. Even for people nje abanormal abangena PCOS, i-problem ye-weight does reduce i-likelihood yokuthi umuntu athini abe pregnant. All right. Siqhubeke. So that is about fertility, ne? Remember, guys, when we are trying for fertility, interest yet will not be much on whether menstruation yakho is every month now or not. As doctors, it will be whether is the egg coming now at that moment. So siyakunike ipilisi for the eggs to come, and then uba mawube pregnant. You understand, ne? Siqhubeke ke ngoku size kwindaba ye acne, ne? Nentshebe. I-acne nentshebe ke ziyahambiselana, ne? Because zenziwa yila androgen, ne? Phayana abantu bakhona sibanika ipilisi nezokucwangcisa. That is what we prefer, ba umuntu owe PCOS angaba engazimiselanga kwa pregnant at any point, makasele ipilisi zokucwangcisa, ne? Pilisi zokucwangcisa, they've got a special, we give them some special ones, ne? Like iYaz, iGenet, iLayla, which are pills that will reduce the amount androgens apha emzimbeni. I-dermatologist nazo zazisebenzisa the same pills zokucwangcisa because they assist them with reducing la other androgens. So itsho ke ngoku loo nto ikwehlisele i-problem yentshebe namaqhakuva. All right. Number 2, ikwenza umenstruate every month. Now menstruate every month ke ngoku ireduce nala risk ye-cancer yomphakathi wesibeleko. Ngithemba cancer yomphakathi wesibeleko after the age of 50 inyuswa by the fact that abanye abantu isibeleko bayasakha, bayasichitha every month. Wena kweli cala we-PCOS awusichithe sakho, sihlala sakhiwe okokoko, ne? So ke ngoku by taking ipilisi zokucwangcisa ke ngoku ezireduce i-androgens, xa ungazimiselanga ba pregnant, ne? It will assist you with those 2 problems, with the acne, and also will assist you with reducing the risk of cancer in future life. Ne? Okay. Number 3, the problem with diabetes. The problem with diabetes, you've got to live a healthy life. You must keep that BMI low. Try to reduce weight.
If your weight is low, then the chances of diabetes are going to be very, very, very low. Well, when diabetes, also the chances of heart problems are going to be low. Also, the chances of sleep apnea. Lanto bensithi umuntu amane ngathi uyacinezelwa zizinto ebusuku amane evuka agqibele emini ngokahlala ediniwe ne iza kwehla lanto leya by making sure that your weight is low. Yes. Right. Doc, ngenxa yexesha wethu because kufuneka siye ezindabeni zika 10 o'clock siyabulela kakhulu ngexesha lakho emini manje. Thank you very much. All right, that was Dr.